Nan parah tu sawah Tek Mina ten, Pak. Oh, urang Kadai. Sawah Tek Mina. Iyo. Urang Kadai. Di aponyo. Oh, urang Kadai. Nasi rosan diagiah. Urang Kadai. Ah, lah pacar. Pandai mah urang Kadai. Urang Kadai. Urang Kadai. Wah, itu nampak urang Kadai. Ka sia ang batanyo. Batanyo dak balamaik. Eh, urang Kadai, urang Kadai. Ma urang Kadai ko? Ang kecek sia kami dek ang. Kenek patuik ka dipadiak, godang patuik ka dipauda. Yo. Ang tasia, dari ma, tingga di ma. Dak tantu sia ang tu. Ka bapak. Ang lah dari potang nampak ado malinteh-linteh di kampuang ko, antah sia-sia ang. Parik banyak nah adonyo dah. Kok nio dah jawek-jawek. Kok ka ceramah dah di masajik, ceramah dah nak kawak tu. Oh, iyo lai yang nampak dek den mah. Baru di siko antah dari ma, makhluk-makhluk ma ang, dari planet ma ang, lah pandai mambegak-begak ang siko nampak dek den.